Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho vizita husi Prezidente Senadu Kamboja, ne'ebé daudaun ne'e to'o iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Prezidente Senadu Kamboja ne'e, Samdech Akka Moha Sena Padei Teko Hun Sen, nu'udar mós aman ba dame, no mós aman ba profesór tuir reinu Kamboja nian. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak tuir ajenda Prezidente Senadu sei hala'o vizita mai Timor-Leste durante loron tolu. Hahú loron hitu no sei termina ninia vizita iha Timor-Leste iha loron 9 fulan Maiu tinan 2025. Durante vizita iha Timor-Leste, Prezidente Senadu ne'e sei halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, depois sei kontinua halo vizita ba Parlamentu Nasionál. Iha Parlamentu Nasionál, Prezidente Senadu ne'e sei hato'o nia diskursu no palestra kona ho nia tema maka Lisaun Hussein, ne'ebé ko'alia kona-ba pobreza ba hetan moris di'ak. Maluk sira, aleinde iha Parlamentu Nasionál, Prezidente Senadu ne'e sei halo enkontru mós ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu, iha loron aban, hafoin termina vizita iha Parlamentu Nasionál. Maluk sira, durante ka vizita iha Timor-Leste, sei hetan mós kondekorasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kondekorasaun Grande Kolar Orden Timor-Leste ne'e sei kondekora husi Prezidente Repúblika. Maluk sira, hanesan daudaun ita haree iha ne'e, Prezidente Senadu mai ho ninia aviaun privada ka Kingdom of Cambodia, ho nia delegasaun hamutuk ema 50 resin, ne'ebé to'o ona iha aeroportu Dili, ne'ebé sei simu diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, membrus governus, no mós korpu diplomátikus balun, ne'ebé daudaun ne'e iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Maluk sira, atu hatene kona-ba lala'ok ka vizita prezidente nian, mai ita asiste hamutuk. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona vizita husi Prezidente Senadu husi Kamboja nian, ne'ebé to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha oras tuku 5 liu minutu 40, ho aviaun Kamboja, ka aviaun privadu Kamboja nian. Objetivu husi vizita ne'e maka atu hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua, reforsa kooperasaun servisu entre parlamentu nasaun rua. Aleinde ida-ne'e atu haforsa liután relasaun iha rejionál, hodi promove ka hodi hametin pás no estabilidade iha nivel rejionál no mós globál. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak hafoin to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, Prezidente Senadu simu diretamente husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, membrus governus, no mós seluk tan. Hafoin to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, Prezidente Senadu ho Prezidente José Ramos Horta no mós governu halo deskansa iha sala espera kuaze minutu 20 resin. Depois kontinua ho transporte, tuir transporte ne'ebé Prezidente Repúblika nian, kareta moke, ne'ebé baibain Prezidente Repúblika uza, hodi tula ita-nia Prezidente Senadu, ka Prezidente Senadu Kamboja ne'ebé sei hela iha Timor-Leste durante loron tolu. Hahú sai husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, to'o iha alojamentu ne'ebé Estadu Timor-Leste prepara ba Prezidente Senadu Kamboja ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ne'e, antes ne'e ami relata ba ita-boot sira katak vizita ne'e sei la'o durante loron tolu, hahú ohin no sei termina iha loron 9 fulan Maiu tinan 2025. Iha istória Kamboja nian, Prezidente Senadu ne'e mós hanesan xefe Partidu Povu Kamboja ne'ebé kaer podér iha nasaun ne'e, hahú kedas iha tinan 1979. Maluk sira, ida-ne'e maka programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e hato'o loron di'ak i adeus.